Bydde gweld trene yn rhedeg ar y lein yn gwireddu breuddwyd un gŵr sy 'di brwydro ers y diwrnod y'i caewyd i geisio ail-agor lein Amlwch. Yr hen lein yn dwad ag atgofion lu i mi, yn arbennig felly pan o'n i'n dwad i Langefni 'ma i ga'l 'yng ngwers piano. Dim ond am bod yr athrawes o'dd gin i yn Amlwch wedi dod yma i fyw, a finna isio cario mlaen efo yr un athrawes. Felly ar y trên 'ma fysech chi'n dod? O ia, ag o'n i'n ca'l y trên Saturdays Only, fel o'dd 'i'n ca'l 'i galw, am bum munud i un o Amlwch. Dew, ma' hwn yn dwad ag atgofion melys, y lein yn mynd ar draws y sir o Amlwch i Gaerwan, pelltar o 17 milltir a hannar. Ag ar un cyfnod, o' 'na gwestiwn scholarship, enwch yr holl stesions rhwng Amlwch a Gaerwan. O'dd e? Oedd oedd. Lle 'ddech chi 'llu mynd o fyn 'na felly o Amlwch i O i rwla. Mewn ffordd byddech? A a mae'n mynd i i mewn i'r brif lein yn Gaerwan. Ie. Wedyn unwaith 'dach chi'n Gaerwan fe 'dach chi'n mynd i rwla. Caergybi i'r gorllewin, Bangor a lot pellach yy i'r dwyran. O'dd o'n gyfnod bendigedig. Ro'dd 'na drên yn mynd bob mis Ionawr i Lerpwl yy i weld y pantomeim. O Amlwch? O Amlwch. Chwech cerbyd, cyrradd Bangor, chwech arall yn dod i mewn a ag injan fwy, injan 'dan ni'n alw'n Black Five yn 'yn tynnu ni wedyn yr holl ffor i Lerpwl. Ag a deud y gwir, Yn ffodus iawn ma' gin i un poster a be' sy'n ddiddorol am hwn bod o y flwyddyn nath y lein gau a gŵr bonheddig sy'n di diddori ni droeon sef Norman Wisdom. Felly fyn 'na byddech chi'n ca'l pob peth, y tocyn cyfan? Yn y stesion oddwn i'n ga'l o. Ac yn talu am y profiad cyfan, y trên, y panto, pob peth? Y cwbwl lot. A punt deg swllt a chwech ceiniog o'dd y sioe i gyd. O'n i ffili help a sylwi Pan edryches i fyn 'yn Walter, bod 'na lun o ŵr bonheddig itha yy cyfarwdd? Ma'r gwynab yn fan 'na dipyn fengach a ma' rhaid i mi ddeud yn wahanol i hiddiw dannadd fy hun sy gin i. A ma' hwnna yn dwad ag atgofion ofnadwy o ddigalon i mi, er mod i'n gwenu, ond ffug ydi'r wên. Honna o'dd y trên ddeg dwytha o Amlwch dydd Sadwrn y pumed o Ragfyr 1964 ac yn fan 'na nes i'r penderfyniad mod i'n mynd i neud bob dim bosib i ail agor y lein ac yn bendant yn bendant ma' hon yn mynd i ail agor. Hwnna fedrai ddeud yn blaen.